Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Kasala don burst. Edochie's family, tears don dey fall up and down for their eyes, my people. Like, wetin dem expect before? Dem expect say, as all the things wey just happen for few days now, Queen May no go see power take come out again, abi wetin? This woman is a strong woman. This woman is a strong woman. But first of all, my people, before I continue, make I first wish una happy new month to you all, my wonderful fan. May the good Lord bless you all for your love and support. Thanks, guys, for all you guys have been doing. I pray that this month will be a month of blessing, joy, and happiness to us all in Jesus' name. And lastly, God shall protect every one of us from evil people, from evil eyes, in Jesus' name. Amen. So, my people, my people, as I dey yarn the tori dey come, my people, information just dey reach me now, say dem say Yul Edochie, Judy Austin, gbogbo and gbogbo Pete Edochie, all of them dey cry. Like, I don't say wetin come dey make them dey cry. Like, so so cry na dem come dey cry, but na wetin dem use their hand take cause na dey worry them so now. I come dey say wetin come dey make them dey cry. Dem say Queen May just come out yesterday. Dem feel say the thing go just weaker. Now I say, na their plan work before? Is it their plan work for Queen May not to? Make una no forget, my people, say when Queen May first come out for the first time after her son kpai, they try to stop her to remain indoor. They try to make her not to come out. They tried all their best. Since her son kpai, I believe this is the third time, abi the fourth time when she don dey post. Okay. Dem come still plan another one because me, I don dey suspect. Maybe na dem still plan that one when e be say that, whether na Sandra, I no know, when God go disgwagwa her. When she come dey comment, dey send yeye message, go dey give our beautiful Daniela. So dem feel say that message go make our Queen May dey weak. Dem feel say because say she don lost one of her son, my people, make una understand well. Because say she don lost one of her son, they go, this one when e happen to Daniela enemy, no be her, go come wake her more say, ah, so dem dey plan another one again. Ah, e be like say I go take my children enter house o. E be like say I go. Na her pikin na she even break. Hey, my people. She even posted her picture and her daughter. Like, this woman is so bold. I love her boldness. I love not only her, I love her strength. She's so strong. She is so strong. Na there she come capture and say, "I appreciate you all, my amazing fam, for standing in the gap with prayers for me and my family. May God remove every giant in your families. The God that breaks water will break our water." The God that breaks waters will break our water. Love always, my people. She said, "The God that breaks waters will break our water." God, na only God know how water take enter inside coconut. My people, una know coconut, na that our coconut. And water dey always dey dey. You can never buy a coconut and you will see that that coconut is dried. No, water is always inside that coconut. And who put the water there? Na only God. Nobody know how water take enter inside that coconut. Na so e still be for pikin wey person dey born so. Nobody, even when I was pregnant of my first child, I was forced to ask my midwife which day I carry this belle, which of the day for this month I carry. She said dem no know. Dem no dey know. That's why dem dey calculate am from your last period to the next period is your 1 month pregnancy. Yes, she said dem no know. So as far say God, na only God, na him know how person take dey get the very day when belle enter. You fit do this gwagwa, do kerewawa for the full month. Na only one one na belle take enter, and na only God know how that belle take enter. And na only God still know how water take enter inside coconut. That same God will preserve us. That same God will preserve beautiful Queen May and her children. They will never harm any of them again. I don't know wetin dey cause cry for their body. These people just want make Queen May sit down for inside house, make she no come out, make she just dey like, make she just dey on low key. I say, wetin this woman do them? What has she done to them? What has she done to them wey dem want make e be say she go just sit down for inside house like that without coming out? Wetin she do them, my people? Eh? All of them dey cry. Now, okay, wetin come put cry for their body? All of them dey worried that Queen May is back, Queen May is out, Queen May is this. Wetin come put worry for their body? At the beginning, they wanted her not to come out of social media again because her coming out is a threat to them. Her coming out is a threat to them. Dem dey fear. Dem dey fear Queen May because dem no know the kind God wey she dey serve. Because as the plan dey come, God dey destroy am for their hand. Imagine the way wey God take disgrace them for this last one. Na wetin put tears for Sarah P toilet body be that. Na wetin make Sarah P toilet come come out dey cry. I am tired. I don't want anything with the Edochie family again. You people, you leave me alone. Now I say make una see Sarah P toilet wey dey make mouth dey cry o. Sarah P toilet open her mouth call our beautiful Queen May, Queen May. My people, things dey happen for life. God shall fight our battle. This one a new month o. This one a new month. And this is the last quarter of the year. And this is Ember month. This month, God shall disgwagwa all our enemies. God shall disgwagwa all the enemies of our beautiful Queen May and her children. Because these people, the plans wey dem get towards this woman is just too much. The evil plans is just too much. And it's only God that will help us to fight them. We cannot fight them on our own. No be all those insults wey we dey give them. Yes, the insult and all wey online in-laws dey give them for comment section, that one still dey. Dem na im make am dem no get peace. But the most important one, the most important one is the one that God will do to them. God will put them to shame. In fact, dem don already dey in shame. Make dem just dey cry, dey go, because Queen May coming out. Anytime wey Queen May just post is a threat to them. Anytime she posted anything, no matter what she post, whether she just post it without writing anything, whether she just like write it say hello fam, is a threat to them. Can you imagine, guys? Can you imagine? Well, my people, I don't know how una see this one, but nevertheless, Queen May don finally come out, come appreciate her fans for wetin just happen few days ago, recently for here. Say we do well when we take fight. We dey fight for you, Queen May, because you be good woman. Dem no see anything come and talk say you do. That shows that you are, in fact, you were a loyal wife to them. A loyal wife to them. Well, my people, God go bless una. As I talk, God will bless and protect us all this month. Don't forget to help me share this video, my lovers. Don't forget to like. Leave your opinion at the comment. In fact, leave words of prayers for Queen May and her children. Please, this is a new month and it's an ember month, the last quarter of the year. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye bye. Ciao.